ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ በሰዋስው መልቲሚዲያ ሰዋስው ፖድካስተርስ ኔትወርክ ወይም መተግበሪያ ላይ በሚቀርበው የፕሮጀክት ማኔጅመንት ፖድካስት ለመሳተፍ ጀምረናል ያዳመጣችሁን ስለሆነ በጣም አመሰግናለሁ የዛሬው ፖድካስት አርስታችን የሚያጠነጥነው በወርክ ፐርፎርማንስ ዳታ ወርክ ፐርፎርማንስ ኢንፎርሜሽን እና ወርክ ፐርፎርማንስ ሪፖርት ላይ ነው የሚሆነው በዚህ ፖድካስት ላይ የፕሮጀክት አስተዳደርን በተመለከተ ብዙ እይታዎች ይኖሩናል ከላይ ከታች ከውስጥ ከውጭ ከፍተን ገጥመን በሁሉም መልኩ እንመለከተዋለን እንረዳዋለን እናስረዳዋለን እንዳስሳለን እንወያይበታለን በዚህ ፖድካስት ላይ የፕሮጀክት አስተዳደርን በተመለከተ የተለያየ ዕውቀት ወይንም ክህሎቶች እንድናገኝበት ተብሎ የተዘጋጀ ፖድካስት ነው ይሄ የፖድካስቱ አቅራቢ እኔ ነብዩ እንኳን ሆነ እባላለሁ ሰርቲፋይድ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ፕሮፌሽናል ነኝ አሰልጣኝ ነኝ በፕሮጀክት ማኔጅመንት ላይ አማካሪ ነኝ ተናጋሪ ነኝ ስፒከር እና ተግባሪ ወይም ፕራክቲሽነር ነኝ ማለት ነው የፕሮጀክት ማኔጅመንት on a quarterly basis እናሰለጥናለን ስለዚህ ተመዝግባችሁ ላፍቶ ሞል በሚገኘው ማሰልጠኛ ቦታችን ላይ ስልጠናውን መውሰድ ትችላላችሁ በዚህ ፖድካስት ላይ በተለያየ አቅርቦት የፕሮጀክት አስተዳደርን ጽንሰ ሐሳቦች የስኬት ታሪኮችን ያልተለመዱ ስኬቶችን እንወያይበታለን አነቃቂ ግንዛቤዎችና ልምዶችን እናካፍላለን በተጨማሪም እንደ ፕሮጀክት ስራ አስኪያጅ ሙሉ አቅሞን መጠቀም እንዲችሉ የሚረዳውትን የቅርብ ጊዜ አዝማሚያዎች ወይም ትሬንድስ ብለን የምንላቸውን ምርጥ ልምዶች ወይም ቤስት ፕራክቲስስ እና የስኬት ታሪኮችን በሰክሰስ ስቶሪስ እንመረምራለን እናካፍላለን ስለዚህ ወደ ዛሬው ቶፒክ በምንሄድበት ጊዜ እስቲ let's look at work performance data information and report so as a good project manager you will need to work with data so you know from the predictive project management method አምስት ፕሮሰስ ግሩፖች አሉ ብለን ከቨር አድርገናል እስካሁን ድረስ ያ የመጀመሪያው ኢኒሺዬቲንግ ነው ሁለተኛው ደግሞ ፕላኒንግ ነው ሶስተኛው ኤክሲኪዩቲንግ ነው አራተኛው ሞኒተሪንግ ኤንድ ኮንትሮሊንግ ነው አምስተኛው ክሎዚንግ ነው ሶ እዚህ ሂደት ላይ after you have initiated your project የጽንሰ ሐሳቡን መዝግበን ምን ብለን በጥሩ መሰረት ላይ እንዲነሳ ካደረግነው በኋላ ፕሮጀክቱን the next logical thing to do ማቀድ ነው ማለት ነው ፕላኒንግ ሶ በመናቀድበት ጊዜ one of the thing ማቀድ ካለብን ነገሮች አንዱ ዳታ ምን አይነት ዳታ ያስፈልገኛል ዳታው እንዴት ወደኔ ይመጣል የሚለውን ነገር አብሮ መታቀድ ያለበት ጉዳይ ነው ይሄ ጉዳይ ሳይታቀድ ወደ ስራ ከገባን በስራ ላይ ያለን ነው ዳታ የምናገኘው ማለት ነው ሶ ከዚህ ፖድካስት ብዙ ነገሮች ኦፍ ኮርስ ታገኛላችሁ ግን ሜን ቴክ አዌይ ወይንም ዋና ኪ ቴክ አዌይ አርጋችሁ እንድትይዙት ማስበው ይሄንን ነው don't chase the data let the data flow to you automatically ይላሉኝ እኔ ብዙ ጊዜ ሶ ሐሳቡ ምንድነው ፕሮጀክት በመናስተዳድርበት በመንመራበት ፕሮጀክትን በመናሳልጥበት ጊዜ ዳታ ላይ በጣም ዲፔንደንት ነን ማንኛውንም አይነት ውሳኔ ለመወሰን ዳታ ያስፈልገናል ፕሮጀክቱ የት እንዳለ የት እንደደረሰ ለማወቅ ዳታ ይዘን ነው የምናውቀው ፕሮጀክቱ ችግር ከገጠመው ከመስመር ከወጣም ወደ መስመሩ ለመመለስ መስመር ውስጥም ገብቷል የሚለውን ነገር ለማረጋገጥ ዳታ ያስፈልገናል ማለት ነው ሶ don't chase the data ስል executing ላይ እንግዲህ በጣም ብዙ untrained project managers ብዙ ልምድ የሌላቸው project managers ጊዜያቸውን የሚያጠፉት ዳታ በማሳደድ ነው ዳታ ሊትራሊ በማሳደድ ብዙ ጊዜያቸውን ይጨርሳሉ ስልክ እየደወሉ ይሄ መቼ ተሰራ ምንድነው ያለበትን ነገሩኝ እየሄዱ መጠየቅ ነው ደብዳቤ የጻፉ መጠየቅ ነው በቃ በተለያየ መልኩ
ዳታን በማሳደድ አቅማቸውን ይጨርሳሉና this is a low priority work on low value high value medium value ወይም no value ብለን የምንላቸውን ነገሮች አናላይዝ አድርገን በምንሄድበት ጊዜ ዳታ of course valuable ነው ግን ዳታውን ማሳደድ low value activity ነው for the project manager because you are an expensive resource in the project እና so that you make sure that the data flows to you automatically so that you do not chase the data እና ጊዜያችንን እሱ ላይ እንዳንጨርስ አንዱ ያለን አማራጭ አውቶማቲካሊ ወደኛ እንዲመጣ ማድረግ ነው so ወደኛ አውቶማቲካሊ እንዲመጣ ምን ማድረግ እንችላለን ብለን ስንል the main thing ይሄ ነው እነዚህን 5 መሰረታዊ ጥያቄዎች ራሳችንን ጠይቀን ለነሱ መልስ ስናዘጋጅ ብዙ ነገሮች ተካከላል so what data do I need is the first question ምን አይነት ዳታ ነው የምፈልገው የሚለውን we need to know each one of us when you know that you can actually find a way around it so እቅድ በመናወጣበት ጊዜ የእቅድ ፌዝ ላይ ያለን what data do I need የምትለውን ጥያቄ ራሳችንን ጠይቀን መመለስ አለብን so write it down ጻፉት know what data is needed on the project so that you can become an effective leader በጥሩ ሁኔታ እንድትመሩት እንድታስተዳድሩት እንድትቆጣጠሩት ምን መረጃ ምን ዳታ ያስፈልጋል የሚለውን ማወቅ ያስፈልጋል ሁለተኛው ደግሞ from whom can I get this data ነው ከማን ነው ይሄንን ዳታ ማግኘት የምችለው የሚለውን ጥያቄ ራሳችንን መጠየቅ አለብን ከማን ነው ይሄ ዳታ እንደሆነ የፕሮጀክት ቲም ሜምበር ጋር አለ እና ያንንም also you have to list it down you have to write it first understand ምን ዳታ ነው የምፈልገው ሁለተኛው ከማን ነው ማገኘው ማለት ነው ሶስተኛው when do I need this data ነው መቼ ነው ዳታውን የምፈልገው so እንዳታሳድዱትና ያንን ሰው በዴሊጌሽን ሪስፖንሲቢሊቲ በመስጠት እንድታወያዩ በማድረግ የሚሰራ ስራ ስለሆነ መቼ ነው ይሄንን ዳታ የምፈልገው የሚለው ማወቅ ያስፈልጋል so ከሱ ጋር ተያይዞ አራተኛው in what frequency do I need this data ነው so መቼ ነው የምፈልገው ዳታውን ምናልባት በወር አንዴ ነው ሊሆን ይችላል በየሳምንቱ ሰኞ ነው ሊሆን ይችላል depending on your project frequency next አሁን የምንወያየው ደግሞ መቼ ይደገም ነው ዳታ ወደኔ የሚመጣበት ሳምንታዊ ሪፖርት ማግኘት ከሆነ አላማችሁ ከዛ አሳይን ካደረጋችሁት ሰው እና ሰኞ 4 ሰዓት ላይ አልቆ ተጠናቆ ይድረሰኝ ካላችሁ በየሳምንቱ ሰኞ 4 ሰዓት ላይ አልቆ ተጠናቆ ይደርሳችኋል ማለት ነው አምስተኛው ጥያቄ in what format do I need this data so ይሄንን ፎርማቱን you have to develop it ራሳችሁ define the format the layout the way the data should come and then give this format to the person that's assigned to provide you this data if you do that and if you continue to refine this በየጊዜው ያሻሻልነው ከሄደን what will happen is you will stop chasing the data will actually automatically flow to you ዳታው ወደኛ ባስቀመጥናት ፍሪኩዌንሲ እና ፎርማት ወደኛ ይመጣል now you can focus on your high value activity or leading the project ምክንያቱም መረጃ በደንብ ወደ እናንተ ኢንፎርሜሽን ዳታ እየመጣ ነውና ኢንፎርሜሽን is next so ዳታ ወደ እናንተ በጣም በጥሩ ሁኔታ ፍሎ እያደረገ እየመጣ ነው so as a good project manager what you need to have is a dashboard A dashboard is very important. How can a dashboard actually benefit you? So this dashboard can be automated if you are working on an agile project or እዚህኛውም ላይ ቢሆን የተለያዩ PMIs project management information system ተጠቅመን ከሆነ የምንሰራው ባስቀመጥነው ዳሽቦርድ መሰረት ይሄ ዳታ it will just flow to us just consider a car driver when an aircraft pilot
we have dashboard in front of us አይደል? so እዛ ላይ በመኪና በምንነዳበት ጊዜ የመኪናውን ፍጥነት ይሄ ሮቴሽን ፐር ሚኒቱን የመኪናውን ሙቀት ግለት or something like this የተለያዩ ነገሮችን ፊት ለፊት በቀላሉ ያሳየናል። ፍሬቻ ተጠቅመን ከሆነ መብራት በርቶ ከሆነ whatever ዘይት ይፈልጋል all those things ከፊት ለፊት ቼክ ኢንጂን all those things ያሳየናል። so ይህንን ዳሽቦርድ ላይ ያለውን መረጃ አይተን ዳታ አይተን ውሳኔ እንወስናለን። so this is በጣም effective for the driver because you did not actually chase the data. The data actually flow to you automatically. So based on that data, you the driver or the aircraft pilot, you make a decision ማለት ነው። ስለዚህ ፕሮጀክቶቻችንም ላይ something like that ነው። Have a dashboard. It can be an automated one. It can also be a manual one where people print and come and pin it in your office. ከዛ በሱ ላይ ትመረኮዙና ዳታ እንደ ጉድ ሰዓቱን ጠብቆ ባስቀመጣችሁት ፎርማት እና ኳሊቲ ፍሎው እያደረገ ነው effortlessly የመጣ ነው then now you compare this data against your baselines against your plans that you have put in place against any other metrics የምታነጻጽሩበት ማለት ነው so ይህንን መረጃ ከዛ ጋር ስታነጻጽሩት it will become an information and this information will actually tell you whether you are running your project very well or if you have to do some sort of a corrective action to prevent deviation and to run the project very well. So information የሚመጣው ከሁለት ቦታዎች ላይ በማነጻጸር ነው። የመጀመሪያው ያስቀመጥነው እቅድ አለ ካስቀመጥነው እቅድ ወይንም የተለያዩ መለኪያዎች ጋር ነው የምናነጻጽረው። ሁለተኛው አውቶማቲካሊ ወደኛ እየፈሰሰ ያለን ዳታ ተቀብለን ከዛ ጋር ስናነጻጽረውና ቼክ ስናደርገው የምናገኘው ነገር መረጃ ወይም ኢንፎርሜሽን ብለን እንለዋለንና that is a project management work performance information. The work performance information ለምን ይጠቅመናል? አንዱ ፕሮጀክቱን በትክክል እየመራውት ነው ወይ ትግበራው በጥሩ ሁኔታ እየተከናወነ ነው ወይ የሚለውን ነገሮች ቼክ አድርገን እንድንሄድ ይጠቅመናል ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ ከመስመር ወጥቶ ከሆነ የኛን አቴንሽን የሚፈልግ ከሆነ ጠጋ ብለን ነገሮችን እንድናስተካክል ይጠቅመናል። ሶስተኛው ልኬት ነው። በተለያየ ጊዜ መለካት አለበት ሂደታችን። what gets measured gets done የሚባል አባባል አለ። so ካለካ ነው ሁኔታችንን ማወቅ አንችልም። so ለልኬት ለሜዠርመንት ስለሚጠቅመን this is really very good. ሌላኛው አራተኛውና ፋይናሊ ያለው ግን ለሪፖርቲንግ ነው። just like ሌሎች የፕሮጀክት ባለሙያዎችን ከናንተ ጋር የሚሰሩ ቲምሜቶቻችሁን አውቶማቲካሊ በሰጧችሁ መመሪያ መሰረት ዳታ ወደኔ እየፈሰሰ ቶሎ እንዲመጣ አድርጉልኝ ብላችሁ እንደጠየቃችሁት ሁሉ እናንተም የፕሮጀክቱን ሁኔታ የሚገልጹ ሪፖርቶችን ማቅረብ አለባችሁ ለፕሮጀክት ስፖንሰር ወይንም ለፕሮጀክት ሻምፒዮን or any other steering committee አንድ የሆነ የበላይ አካል ብለን የምንለው አካል የፕሮጀክት ባለቤት የፕሮጀክቱን ሁኔታ ደህንነት ጤንነት በተመለከተ ሪፖርት ይፈልጋሉ። so ለዛ ግብአት ይሆነናል ማለት ነው because first you've organized that the work performance data flows to you automatically and then you have actually compared it against any other parameter that you put in place. work performance information ሆነ ማለት ነው። based on that work performance information ደግሞ you will develop your report and then you will provide it to your different stakeholders based on agreed frequency parameter or format or template ማለት ነው። so now reporting is a skill, by the way. Reporting is part of your interpersonal skill. Interpersonal skills are very important in project management. This is the artistic part of project management. ከዚህ በፊት እንደተወያየነው ፕሮጀክትን በሳይንቲፊክ አንግሉ ብቻ
the scientific aspect of project management ብቻ ተከትለን ብንሄድና ልናሳካው ብንሞክር አይሳካም። ፕሮጀክት አርቲስቲክ ፓርቱን ይፈልጋል and one of them interpersonal skill ውስጥ ያለው reporting skill ነው። So know your stakeholders. Who are your stakeholders? What sort of report do they need? Do a stakeholder analysis. ያ ስቴክሆልደር ላይ አንድ ፖድካስት እንሰራለን፣ ብዙ ፖድካስቶች ኢንፋክት እና ፓወር ኢንትረስት ግሪዳቸውን እናያለን፣ ያላቸው ኮሚትመንት ቱ ዘ ፕሮጀክት፣ ፕሮጀክቱ ላይ ያላቸው ስጋት፣ ኦል ዶስ ቲንግስ አናላይዝ ካደረጋችሁ በኋላ የፕሮጀክቱን ሪፖርቶች ስታቀርቡ ለሪፖርት ለጠየቁት ስቴክሆልደሮች በሚመጥን ሁኔታ አዘጋጅቶ ማቅረብ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሶ አሁን አንድ ጥሩ ያበሻ አባባል አለ፣ ዶሮ ብታልም ጥሬዋን ነው ይባላል። ሶ ቤዚካሊ ሁሉም ሰው የሚፈልገው አንድ ኢንትረስት የሚያደርገው ሪፖርት አለ። ይህንን አውቆ ኢሞሽናል ኢንተለጀንስ ኤክሰርሳይዝ አድርጎ የሚፈልጉትን መረጃ በሪፖርት መልኩ አጠናክሮ ማቅረብ ነው። እንግዲህ ሪፖርት ስለበዛ አይደለም፣ ፔጁ ስለበዛ ስለተንዛዛ ቤስት ነው ማለት አይደለም። it can also be just one table እና እዛ ሰንጠረዥ ላይ የሚያስፈልገው ሪፖርት ከቀረበላቸው የፕሮጀክቱ ስቴክሆልደሮች ደስተኛ ሊሆኑ ይችላሉ። ሶ ይሄ ነው ወርክ ፐርፎርማንስ ዳታ፣ ወርክ ፐርፎርማንስ ኢንፎርሜሽን እና ወርክ ፐርፎርማንስ ሪፖርት በጣም አስፈላጊ የሆነ ለፕሮጀክት ማኔጅመንት ፕሮጀክትን ለማስተዳደር የሚያስፈልግ አስተሳሰብና ሂደት ነው። ሶ እንግዲህ አሁን ወርክ ፐርፎርማንስ ዳታን እንዴት እናገኛለን? ወርክ ፐርፎርማንስ ዳታን የምናገኘው ያው ዳታ ጋዘር በማድረግ ነው፣ ዳታ በመሰብሰብ ነው። ዳታ ጋዘር ለማድረግ ደግሞ ኢንፑት ከተለያዩ ባለድርሻ አካላት እንፈልጋለን። ልክ ቅድም what data do I need and from whom can I get it ብለን እንዳልነው እነዛ from whom ያልናቸው ባለድርሻ ወይም ስቴክሆልደሮች ናቸው። እና አንዳንድ ቲፕ ሰጣችኋለሁ እዚህ ጋር it's not entirely applicable ምክንያቱም እንደየፕሮጀክታችሁ አይነት ዳታ የምትሰበስቡበት ዘዴ ይለያያል። ሶ ቤዚካሊ አንዱ ቤንችማርኪንግ ነው። ሌሎች ፕሮጀክቶች የኛን የሚመስሉ ፕሮጀክቶች ምን እያደረጉ ነው፣ ዳታ እንዴት እየሰበሰቡ ነው፣ ኦል ዶስ ቲንግስ የሚለውን እያየን የምንሄድበት ቤንችማርኪንግ አለ። ሌላኛው ብሬንስቶርሚንግ ነው። ብሬንስቶርሚንግ ስራው ተሰርቶ የማያውቅ ከሆነ ከዚህ በፊት ተሰባስበን የብሬንስቶርሚንግ ሴሽን አዘጋጅተን እዛ ብሬንስቶርሚንግ ሴሽን ላይ እየተወያየን ይሄ ቢሆንስ ያ ቢሆንስ ያን ዳታ የምንሰበስብበት ዘዴ ነው። ሌላው ፕሮምፕት ሊስት ብለን የምንለው ነው። ፕሮምፕት ሊስት is ለምሳሌ ሪስክ ማኔጅመንት ላይ እንጠቀመዋለን። to identify a risk, one of the technique is working with a prompt list. So prompt list can be specific to your organization. ቢሮአችሁ ውስጥ ዴቨሎፕ የተደረገ የኳሊቲ ማኔጅመንት ሲስተም ወይም ስርዓቱ አካል የሆነ ፕሮምፕት ሊስት ሊኖረን ይችላል። otherwise ደግሞ የኢንዱስትሪ ፕሮምፕት ሊስት ሊሆን ይችላል። some of the common prompt lists are pestle analysis. ለምሳሌ it prompts you PESTLE I think so. P stands for political, so E is for economic, S is for social, T is for technology, L is for legal, and E is for environment. So ከነዚህ ሁሉ የሚመጡ ፕሮምፕቶችን ሰብስበን ዳታ ጋዘር ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። The other thing, if your company does a similar type of project over and over again, checklist መጠቀም ነው። በቼክሊስት ዳታ ሰብስበን ያለውን ሁኔታ ጋዘር አድርገን ወይም ፕሮምፕት ሊስት ተጠቅመን ወይንም ደግሞ ቼክ ሺት ተጠቅመን ዳታ ጋዘር ማድረግ እንችላለን። Another thing is ኢንተርቪው ማድረግ ነው። ሶ ኢንተርቪው በምናደርግበት ጊዜ ጥሩ መጠይቅ ማዘጋጀት ያስፈልጋል።
እና በመጠየቁ መሰረት እነዚህ የተለያዩ ባለድርሻ አካላት ወይንም የሥራ ሂደቱን ጋር ንክኪነት ያላቸውን ሰዎች ኢንተርቪው በማድረግ we can collect data። ሌላው ማርኬት ሪሰርች ነው። የገበያ ጥናት በማድረግ also we can collect different types of data። እንደ ኢንተርቪው የሚያገለግለን questionnaires and surveys በመጠቀምም we can collect a lot of data. Data can also be collected by observing ሂደትን የሥራ ሂደትን ለምሳሌ በጆብ shadowing is an observation technique. You can collect that. ስራ ተሰርቶ ሲያልቅ ደግሞ ፎርማት ስጡ ባልኳችሁ የቅድሞ 5 ጥያቄ መሰረት every task ስለሚመዘገብ በዛ ሊሆን ይችላል። The other thing is conversation also data ለመሰብሰቢያ ጋዘር ለማድረጊያ የምንጠቀመው ዘዴ ነው ማለት ነው። So these are just እንግዲህ ሂንት ነው እንደ ፕሮጀክታችሁ አይነትና ጸባይ find a way that best suits your project how to collect or gather data ማለት ነው። The other thing is after the data is collected ወደ ኢንፎርሜሽን ልናዞረው ይገባል። ይህንን ዳታ ወደ ኢንፎርሜሽን የምናዞረው በዳታ አናሊሲስ ነው። አናላይዝ በማድረግ ነው ዳታውን። So we are analyzing it against the goal that we have put in place or the baseline or the plans that we have in place. ስለዚህ ለዛ we can use different data analysis tools or techniques. እና አንዱ alternative analysis ነው። alternative analysis ምን የተሻለ አማራጭ አለኝ አማራጭን አናላይዝ ማድረግ ነው። ምን የተሻለ አማራጭ አለኝ ብለን አናላይዝ እናደርጋለን። alternative analysis will give us some sort of an information. The other one that we can use is assumptions and constraints analysis. Assumptions እንግዲህ እንደ ግምት አይነት ነገር ነው። We believe this thing is going to be true ብለን or is true ብለን የምናስበው ነገር is called an assumption. When a person is doing it, we call it a guess. When an organization is doing it, we'll call it an assumption ማለት ነው። ያው የተጻፈ assumptions log ላይ ይገባል ብለን assume በማድረግ assumptions log ላይ we have assumptions itself and constraints. Constraints, any limitations that happen in your project. የሆነ አይነት እጥረት ያሉ ኬዞች በሙሉ ኮንስትሬንቶች ናቸው። ፕሮጀክታችን ላይ ያሉ ኮንስትሬንቶች ናቸው ማለት ነው። So cost benefit analysis ደግሞ ሌላኛው ነው። For this project ይህን ያህል ኮስት ያስወጣኛል፣ ወጪ ያስወጣኛል። ይህንን ያህል ወጪ ሳወጣ አንድ የሆነ ቤኔፊት እጠብቃለሁ። ስለዚህ ላወጣሁት ወጪ ምን ያህል ቤኔፊት አገኘው የሚለው ኮስት ቤኔፊት አናሊሲስ ደግሞ ሌላኛው ዳታ አናላይዚንግ ቱልስ ኦር ቴክኒክ ወይም ዘዴ ነው ማለት ነው። ሌላው ዶኪመንት አናላይዝ በማድረግ ዳታ አናላይዝ እናደርጋለን። ሰነዶችን አናላይዝ በማድረግ በማነጻጸር በመመርመር ዳታ አናላይዝ አድርገን we can extract it and find out an information from it ማለት ነው። We can also use earned value analysis. So earned value analysis can happen if you are done with your planning and if you already have a planned value. So based on the planned value, you're done with the planning process group and you move on to the executing process group. While you are in the executing process group, work is done. So the next process group is the monitoring and controlling process group. ስለዚህ ዛ monitoring and controlling ላይ ሆነን when we compare what was done against what was planned, you will find an information. And this information is, have we earned something or not? ማግኘት ማለት ነው። ካቀድነው ላይ ያቀድነውን አግኝተናል ወይ የሚል አናሊሲስ ነው። እና earned value analysis you have it in your costs management,
earned value analysis, you also have it in your schedule management area. And the other thing that we do is performance reviews. Performance reviews, feedback is a gift. Learn to give a gift and to accept a gift. So ሰራተኞቻችን የፕሮጀክት ባለሙያዎች እየሄዱበት ያለውን ሁኔታ ቼክ አድርገን ፐርፎርማንሳቸውን የሥራ አፈጻጸማቸውን ስንገመግም we call it performance reviews. So ከዛም ብዙ መረጃ ወይንም ዳታ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። The other one is reserve analysis. Reserve analysis is, ለምሳሌ, due to risk, we have a contingency na ገንዘብ ተጨማሪ እንይዛለታለን. Due to time constraints or enterprise environmental factor ይዞ የሚመጣውን ነገር በማሰብ ስኬጁላችን ላይም እንደዚሁ contingency እንይዛለን. So that contingency money that you have in place is your reserve. Now this reserve, how is it going on? Have we depleted it? When is it still there? Did we use it for the right contingency? How are we doing የሚለውን analysis እናደርግ. Also we can get an information. So reserve analysis አንደኛው ቴክኒክ ነው ማለት ነው. The other one is root cause analysis. What's the contributing factor that's causing this? What's behind the cause? What's beneath the surface? ስለዚህ ከስር ከመሰረቱ ስሩ ላይ ያለው ኬዝ ምንድነው? ይሄንን ችግር እየፈጠረ ያለው ወይንም ይሄንን ኮንስትሬንት ያበዛብን ያለው ምንድነው የሚለውን አናላይዝ እናደርግ. አንዱ ቴክኒክ ልንጠቀም የምንችለው root cause analysis ነው. Also it will help us benefit in analyzing the data that we have gathered or collected ማለት ነው. The other thing is simulation. Simulate በማድረግ የተለያዩ ሂደቶችን based on the gathered data, simulation run በማድረግ ዳታውን አናላይዝ አድርገን we can convert it into an information ማለት ነው. The other technique that we can use is SWOT analysis. SWOT, as you know, is strengths, weakness, opportunity እና threat ብለን እንጠራቸዋለን. Strengths and weakness are internal to our company, project or organization. Opportunity and threat are external to our company, project or organization. Therefore, the steps in doing a SWOT analysis is, of course, to list it down. You can do it by yourself, but it's much better if you do it in a group work. ከዛ ጠንካራ ጎኖቻችንን መዝግበን እንይዛለን. then ደካማ ጎኖቻችንን ዊክነስ ላይ መዝግበን እንይዛለን. opportunity, what's something great out there that can benefit our project? What's something good out there in the business environment or the enterprise environmental factor የሚለውንም እንደዚሁ መዝግበን ዘርዝረን እንይዛለን. we analyze it ማለት ነው. Then what are the threats, the negative impacts that are out there also in the market or in the enterprise environmental factor or what we nowadays call business environment ላይ ያሉትንም ትሬቶች እንደዚሁ መዝግበን እንይዛለን, አናላይዝ እናደርጋለን. በዚህ analysis you will basically get a lot of information. What's very interesting here in SWOT is if you take it to the next level now. The next level in SWOT is SWOT confrontation matrix ማዘጋጀት. What's a SWOT confrontation matrix? Just like the name suggests, it's a matrix. It's a table. ስለዚህ እዚህ we're trying to check what happens when we have the strengths and there is good opportunity out there. ስለዚህ strengths እና opportunity coincide ሲያደርጉ, intercept ሲደራረጉ what happens የሚለውን analyze እናድርግ. We call it SWOT confrontation matrix. Very interestingly, you do the same for your weakness again also.
you have identified certain weaknesses on your project or in the enterprise, not enterprise, outside the enterprise factor, the inside enterprise factor. እሱን ቼክ ካደረግን በኋላ the weakness is okay identified, but the opportunity is out there. What happens when your weakness and when the opportunity are intersecting, interacting with each other? You need to come up with a response plan to this. ስለዚህ this also gives you another form of analysis ማለት ነው, and you will get an information out of this. So what happens እያላችሁ ይሄንን የሁለቱን ኢንተራክሽኖች የኢንተርናል እና ኤክስተርናል ፋክተሮቹን ኢንተራክሽኖች ማኔጅ ስናደርግ we call it SWOT confrontation matrix. It's a very powerful tool if you take it to the second level. First level also it was really powerful, but now it becomes even more powerful. risk response plan or whatever contingency ማዘጋጀት ለነዚህ አይነት ኬዞች በጣም ጠቃሚ ሆኖ ያገለግላል ማለት ነው። The other thing is trend. The trend is your friend የሚባል አባባል አንድ ጊዜ ሰምቼ ነበር። በጣም ደስ የሚል አባባል ነው። ሂደቱ አካሄዱን መረዳት ነው። Sometimes things were going wrong maybe, but we did not actually understand or figure out that they were going wrong because we didn't actually pay attention. If we had paid attention, what does that tell us? It tells us the trend. When things are going wrong, you can figure it out from the trend. ከአካሄዱ መረዳት እንችላለን። When things are also improving or going right, you can also figure it out from the trend. ስለዚህ trend analysis very important ነው። Trend analysis of course የሚሰራው continuous collection of data ካለ ነው። And after you analyze it, trend will give you an inclining or declining, improving or deteriorating, እየተበላሸ ነው እየተስተካከለ ነው እየተቃና ነው እየተዛመመ ነው የሚለውን ነገር ያሳየናል ማለት ነው። So trend analysis is another data analysis tool that will help you get work performance information ማለት ነው። ሌላው value stream mapping ነው። Value stream mapping is related to business processes. In business process management, something changes its value at every stage of the process. So when you already have listed your services in a service catalog, when you have already developed a workflow for the business process, when you already have developed an SOP for the business process, it gives you a bird's eye view of the whole system in place. So value stream mapping አንዱ የስራ ሂደትን አናላይዝ አድርገን ኢንፎርሜሽን የምናገኝበት ዘዴ ነው ማለት ነው። The other thing is variance analysis. Variance analysis is when you are comparing something, some actual happening against a plan. So ከቀዳችሁ ጋር ምን ያህል ልዩነት አለው የሚለውን ስናነጻጽር variance ምን ያህል ልዩነቱ ነው variance ብለን የምንለው። So variance analysis will give you that one. What if analysis ቢሆን የምንለው ሲናሪዮችን አናላይዝ በማድረግ ይሄ ቢሆን ምን ይመጣል፣ ይሄኛውስ ቢሆን ምን ይመጣል የሚሉትን ነገሮች ወዴት ይሄዳሉ የሚሉትን አናላይዝ አድርጎ what if analysis ሰርቶ መሄድ አንዱ ዳታን ወስደን አናላይዝ አድርገን ወደ ኢንፎርሜሽን ለውጠን የምንረዳበት የምናስረዳበት ፕሮጀክቱን የምንመራበት ውሳኔ የምንወስንበት ከዛ ደግሞ ይህንን ውሳኔ ደግሞ ሪፖርት የምናደርግበት ዘዴ ነው ማለት ነው። ሶ አንድ ነገር ደግሞ አሁን የሚቀጥለው like we talked about work performance data, we talked about work performance information. Now next we're talking about work performance report. When we are reporting, data has to be represented in a way that your stakeholder understands. ያንን ዳታ ስታቀርቡ your stakeholder should be able
to understand this data. So data representation is very important. ለምሳሌ አንድ ጋዘር ያደረጋችሁት ዳታ አለ, you analyzed it and it is now an information. Ask yourself, when I report this information to my stakeholder, how should I represent it? Yeah. You can represent it in a tabular format, በሰንጠረዥ መልኩ አዘጋጅቶ ማቅረብ ይቻላል. You can represent it in a graph, በግራፍ መልኩ አዘጋጅቶ ማቅረብ ይቻላል. You can represent it in different graphics actually, ስዕላዊ ገለጻዎችን ተጠቅማችሁ ማድረግ ይቻላል. You can represent it in narrative format, በጽሁፍ መልኩ አርገን ልናቀርበው እንችላለን ማለት ነው. ሶ አንዱ ዳታ ሪፕሬዘንቴሽን ቴክኒክ ነው. So there are many ways that you can actually represent this data. So when you are representing this data, again, ask yourself whether your project stakeholder actually understands this. የላንጉዌጅ ቤሪየር እንዳይኖር, የእውቀት ጋፕ ልዩነት እንዳይኖር, የተለያዩ ነገሮችን what do they really need የሚለውን ዶሮ ብታልም ጥሬዋን ነው ብለን ነበር አይደል? ምን አይነት መረጃ ከኛ ይፈልጋሉ የሚለውን ማወቅ በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው. So data representation, it's the way you represent this data to your different stakeholders ማለት ነው. So data gathering, data analysis, data representation, data communication, very important. Interpersonal and team skills, really very important. Your estimating skills, ነገሮችን እንዴት አርጋችሁ ነው ኤስቲሜት የምታደርጉት መለካት መቻል. These are all very important. The other thing እዚህ ላይ የሚረዳን tool PMIS or Project Management Information System ብለን የምንለውም ነገር ይረዳናል. በሶፍትዌር ተጠቅመን ይህንን መረጃ በደንብ አናላይዝ አድርገን ከተለያየ ሪል ታይም ኢንፎርሜሽን ማለት ልክ ክስተቱ ሲከሰት ያለውን መረጃ በሙሉ ሪል ታይም ስናገኝ we call it real time information እና ሪል ታይም ይዞ ያመጣልናል. አንዳንድ PMIs ሙሉ የፕሮጀክቱ ሰራተኞች እዛ ላይ ሎጊን ያደርጋሉ. ኢቭን የሞባይል ፎን ጋር የመገናኘት አቅም አለው. ሶ ቢሮአቸው ላይ የሚሰሩትን ከስልካቸው ጋር ተገናኝቷል ሶ ያሉበትን ስታተስ በሙሉ እዛ ላይ ያስገባሉ. ሶ imagine what type of dashboard you will have as a project manager if you have a project management information system. So data ገብቶ አናላይዝ ተደርጎ ሪፖርት ሲወጣ what not everything ያሳያችኋል. Another very important consideration in today's podcast when we're talking about work performance data, work performance information, and now work performance report is expert judgment. Expert judgment የባለሙያዎች እይታ የባለሙያዎች አስተያየት ማለት ነው. So ባለሙያዎች እንግዲህ you are remember PMI expects you to be a leader. They want you to be a generalist. So your job is to identify the perfect fit specialist for every type of job. ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ስፔሻሊስቶች ናቸው. Under you should have adequate number of expert judgments. እና እነዚህ ባለሙያ አስተያየቶች የመጣን ዳታ አናላይዝ አድርገው ወደ ኢንፎርሜሽን የሚለውጡበት ሁኔታ በጣም ጠቃሚ የሆነ የባለሙያ እይታ ያለው ቴክኒክ ነው ማለት ነው. Expert judgment actually even what data do I need? When do I need this data? From whom do I need this data? In what frequency do I need this data? And what form of reporting template or format should the data be presented? የሚለውንም ስታዘጋጁ የኤክስፐርት ጃጅመንት እጅግ በጣም የሚጠቅም ነገር ነው ማለት ነው. ሶ ወርክ ፐርፎርማንስ ዳታ ኢንፎርሜሽን ሪፖርት ላይ ዛሬ ጥሩ ተወያይተናል. ናው ሪፕሬዘንት ስታደርጉት ግን ዳታውን you can represent it in many different formats ብያለሁ ቅድም like tabular ምናምን እንዳልኳችሁ አንዱ cause and effect diagram ልትጠቀሙ ትችላላችሁ.
it shows the causes and ኮዙ ወደ ምን ኢፌክት መጣ የሚል ዳያግራም በማሳየት በጣም በቀላሉ ዳታው ሪፕሬዘንትድ መሆን ይችላል። ሁሌ ጽሁፍ ሀተታዊ ትንተና ብቻ አይደለም ዳታ ሪፕሬዘንቴሽን ያ የተለያየ ቴክኒክ በመጠቀም ማድረግ ይቻላል። ሌላው ሃይራርኪካል ቻርትስ ያ እንደ ኦርጋናይዜሽናል ቻርት በመጠቀም ማሳየት ይቻላል። ሌላኛው ልንጠቀም የምንችለው ሎጂካል ዳታ ሞዴልስን በመጠቀም we can also represent our data. Mind mapping is also another very useful tool in representing your data. In agile projects, the whole Kanban board is data representation, by the way. What you have on your product backlog, what is there on the current sprint, what are the releases that are happening, an explanation or a depiction of your release maps. እነዚህ በሙሉ also shows you the way to represent data እና በቀላሉ you yourself or your project stakeholders እንዲረዷቸው ማድረግ ይቻላል። Another thing what you can use in data representation is stakeholder engagement assessment metrics. ስለዚህ ባለድርሻ አካላትን እንዴት ኢንጌጅ እናደርጋለን ብለን የምናይበት ስቴክሆልደር አሴስመንት ሜትሪክስ አንዱ ነው። ቴክስት ኦሪየንትድ ያው በጽሁፍ የተለመደ ነው። ሀተታዊ ጽሁፍ ጽፎ ዳታውን ሪፕሬዘንት ማድረግ ነው። ወርክፍሎ ዳያግራምስ፣ ፍሎ ቻርትስ ይህም ዳታ ሪፕሬዘንቴሽን ነው። የስራ ሂደትን ያሳያል። የስራ ሂደት ባለቤቶችን፣ የስራ ሂደት ላይ ያሉት ተጫዋቾችን፣ የስራ ሂደት ፍሰትን፣ የስራ ሂደት ላይ ያሉ ግብአቶችን፣ የስራ ሂደት ላይ ያሉ የውሳኔ ቦታዎችን ወይም ቾክ ፖይንትስ፣ አንዳንድ ማነቆ የሆኑ ቦታዎች እና የስራ ሂደትን አውትፑት ያሳየናል። ሂስቶግራምስ also we can use the graphical method. We can use tables, charts, tabular formats, metrics. Table በጣም ፖፑላር ዘዴ ነው እና ዩስፉል ነው። probability and impact metrics ለሪስክ ለምሳሌ is very ideal to represent your data. Using a scatter diagram or stakeholder mapping and representation, affinity diagrams, እነዚህ በሙሉ are useful in representing your data ማለት ነው። ሶ የዛሬው ፖድካስታችን ይሄንን ይመስላል። የዛሬውን ፖድካስት አዘጋጅቼ ያቀረብኩላችሁ እኔ ነብዩ እንኳን ሆነ ባላለሁኝ የፕሮጀክት ማኔጅመንት አሰልጣኝ ነኝ፣ አማካሪ ነኝ፣ ስፒከር ነኝ። ስለዚህ ተመዝግባችሁ የፕሮጀክት ማኔጅመንት ትሬኒንግ ብትወስዱ ጠቅማል። ኳርተርሊ ትሬኒንግ አለን። join us on this quarterly training. ይሄ ፖድካስት በዚህ መልኩ ተደራጅቶ እናንተን በሚያስደስት ሁኔታ የትም ቦታ ሆናችሁ መጠቀም እንድትችሉ ያዘጋጀልን ሰዋስው መልቲሚዲያ ነው። and this is part of the Sewasew podcasters network. ስለዚህ don't miss any episode. download the app, become a member. ከዛ በኋላ also join us on different social media platforms and enjoy. This was RENED-PMPhenomenon, Project Management Unleashed. There you have it. በጣም ነው የማመሰግነው ስላዳመጣችሁኝ. I will see you on the next one.